base, avant il n'y avait pas les hommes. Il y avait la bière. Fallait rentrer, bordel de merde. C'est toi là qui me regarde. 4 mesures, ça s'appelle une boucle. Ah bah attends, j'y vais. Tiens, tiens. Ils vont gueuler parce que je suis pas là. Bah, il attend de venir parce qu'il va appeler. Il attend devant, il a pas de son... Ouais, bah il attendra de lui. Après, il a gagné ça. Il dit qu'il était cherché pour faire. Mais non, Ils sont mis à jouer pour moi là. ouais, mais je lui ai dit que j'allais chercher un mec. Il y a un mec qui est devant la porte et ils sont en train de jouer pour moi donc je peux pas aller. Ah, mais c'est quelque chose. Il y a bien Pokémon là aussi. Ouais, bah. Regarde, t'as les groupies devant. T'as le groupe. On voit pas le public. C'est d'avoir des trucs super du coup. Tu passes quoi? Peut pas le caler sur le Non mais je vais sortir le... Passe comment là? J'arrête là. Tu m'as fait courir. Continue, tu es très bien lancé là. Pourquoi je t'ai fait courir? Je suis la pression. Oh mon dieu, je suis. Éloigne-toi du feu là. Reviens, bah tu peux arrêter de filmer. Comment on arrête de filmer? Comment on arrête de filmer? Comment on arrête de filmer? Non, non. Vas-y, refais, attends. Attends, refais, attendez. Marie. Oui. Des merguez. Une merguez et une chipot, s'il te plaît. Une merguez et une chipot, s'il y a, s'il te plaît. En assiette. Attends. Une merguez et une chipot. Ouais, j'ai Merci. Non, mais c'était une chipot et une merguez, mais c'est pas grave. Non, c'était une et une. Merci. Merci ma chérie d'abord. Par contre, je vais prendre des couverts. Je servirai aussi, merci. Non, mais je peux pas et filmer et profiter de la soirée et manger. C'est pas possible. Dis-moi comment on fait pour filmer. Ouais. Parce que c'est vraiment. Attention, le cerisier! Mais j'y fais attention, attention les yeux. Tu vois pas que j'y fais attention là? Grave, franchement, Marie, J'arrive pas avec deux. Je te rends la tienne. C'est quoi ces bouches? Merci. Ah là, celle-là, c'est... j'avoue, Marie, t'abuses. Hein.
Pourquoi? Je dis, il faut faire honneur à ceux qui ont fait à manger, mais un. Mais en même temps, je peux pas être à la foire et au moulin si tu veux. Là, je suis à la foire et puis j'irai au moulin après. Tu devrais. Bah justement, je suis déléguée et je vais déléguer, ok? Bah c'est toi. Bah lève-toi, c'est toi. Mets-toi à genoux, je sais pas. Mais... Ah oui, non, tu veux pas. Fais les pattes de chien. Pattes de chat, pardon. Ah, c'est trop bien. Arrête d'être vidéo 2 secondes. Attends. Bah non, si t'as une connerie à faire, tu l'as fait quand je filme. Bah non, parce que je crois que ça. Ah, c'est avec la musique en plus. L'arrivée en. Oh, ta tête. Tout va bien. Ça va plus, on dirait dans les films, tu sais, avec la musique et tout. C'est son frère. C'est son frère. Il a quel âge? Il se joint avec nous? Il va se joindre avec nous? Non, il y a des potes qui vont arriver. Et ils font ça à l'intérieur? Ils vont être là-haut? Moi je rentre jamais moi.